Mr. Asim, Tesfa. Mr. Asim, Timsolo. Di kamina, kamina ni n ti sɔɣi ka n chani taali kpaŋ maa domin binshɛɣu din sa niŋ maa zuɣu. Di pala n nyɛla m bi taɣi bee m-buɣim ʒiɛm ka di lahi yɛn sɔya tum m mi naan yi kpe hal ka a ti niŋ ma amiliya. Nyɛla ni n tum a tahi shɛli bee ni bi mi shɛli ni taali n-nyɛ li ka tum a. Di yɛn sɔɣi a mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ka a zo Naawuni ka chaŋ taali zaa puuni. Ramziya, ka daa daa bi bo ma vuri maa saɣi bɛ o? Eh? Saha maa ni sa ku doli ka a kana ti bo ma vuri maa, a bi bo ma saɣi bɛ o? A bi bɔri hall ni ʒii hali? A zo ka n chɛ hall dimbala maa, ka a lahi liri ma na ni a ti bo ma vuri bɛ o? A bɔri ni a wumla n noli ni bɛ o? Eh, Ramziya? Lahibali shɛli din mali ni n taai nyɛla, a ni nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, eh, a ku lahi kpe ya. Eh? Ai karima yi ka yɛn kpa. Ni ku yɛla shɛm bala, zuŋɔ dabisili ŋɔ. A ku lahi kpe yili ŋɔ. A gbaaya? Mr. Simpson, Naawuni. Ali. Ai zaasima n kula to beni a yim biɛhigu ni ni to ku maŋa yoli mama ni ʒe shɛm a ba n yura sulim be hasi n puli ŋɔ zuɣu sura ya zama na bɔbu dunia ni din sulim be hasi n bi mi ka niŋ shɛli i tumla taali tali ti ma. shɛli n tumla taali chɛli ma. Dim suuni m-be hasi m bi mi ka niŋ shɛli n tumla taali chɛli ma. A yurilim labila kum tima, da yurilim labila vuhim tima, n yi bi nya n ku tooi ʒini. Dim suuni m-be hasi m bi mi ka niŋ shɛli n tumla taali chɛli ti ma. Bɔ ka n ti nya bia ka n suhu saɣim la? Wula? Eh? O niŋla bo? Bee o kala alaafee? N kara wula? Naa ku ʒe ʒe shɛli a ni ʒeya ŋɔ. Chaŋ ti kpuɣi kuɣu ŋɔ na ti ʒini. A yɛtɔɣa ŋɔ dina kparigu m-bo zaŋ kuɣu na ti ʒini ka. A yɛn ni a si niŋla boo? O karimi. Bɔ ka a niŋ? Sɔɣima ka ti sa ŋmɛ naŋgbankpeeni viɛla ka biɛɣu ŋɔ niŋ kaman kpɛni nti tiŋ sani ka o ma ni o nina ayi bi lahi bɔri ni o nya ma yili maa ni ni m ma yi bi yi ni o ku ma. Ni niŋ bo? Ni o ku ma. Naa ku ʒi shɛli ŋɔ ka o yɛn ni o yɛn ku a mi. Hee cha! To ni chɛ ka Hasim baŋ di nyɛla o kpɛla yinyari mani Haʒia Naawuni zuɣu ni tahi o asaalo. Oi! Amaa bia maa yaa! Yili ŋɔ nim maa baa n daa bi kani yɔɣu. Ai, a ʒiya. A maraba. Lɛsiba. Yiɣisima ka a puhigu zuɣu kaman kana. A yi dan ba. Ya a yi dan ba. Asia, ala ka ti daa yi kpɛna ti yili ŋɔ la alaafee? Yɛsua. N wummi ni a biɛrimi ni a kpɛla yinyɛri ka n kana ni ti zaŋ a tahi a saalo. Asia, m mi daa alaafee ni binshɛɣu bi mali ma, bɔhim Mufida, Mufida m biɛrimi. Wai biɛrim. A tuma n-wuhi ni a kpɛla yinyɛri. Tuun shɛli a ni tum n-wuhi ni a kpɛla yinyɛri. Di zuɣu ka n kana ni ti zaŋ a tahi a saalo. Bɔharam zani a ka a karo, ka a paɣa nya ŋuna bee a da o mi. Tɔ m bɔri ni n yɛli a ni zaŋ laɣ shɛli n-da o maa, wuhim ma ka n yo a. Yaa wuhim ma ka n yo a. Hasi m bɔri ni n yɛl a, n wumsa pam. Nyama, n zaŋla biɛhigu n-wumsa, ka n daam ni jilima ni yurilim ni a gbibi di zaa, ka a jɛrilim ni a biŋkɔb shɛli a ni kpuɣi maa yaɣa n-nyɛ li. Binkɔbilim shɛli a ni tumdi maa, ya polo ka a chaŋ ti nya li? Dama man ni zaŋ shɛli wum ti zaa, a bi kpaɣi di napɔŋ. To amaa m bɔri ni n yɛl a, a nya Ramzia, o bi chani shɛli. Ramzia yɛn bela n sani ka Naawuni sheeg o ni alaafee. Ka o na kul beni ka m min o zaa beni hal ni ti nyɛvuli tariga. O napɔŋ bɛn vuui shɛli, amaa m bɔri ni a bo o sɔŋ. A nya ni yiri ŋɔ dahin shɛli n-kani ka mani n napɔŋ la yɛn lo ni a yiri ŋɔ, n yi ti lan labina a yiri ŋɔ, nyin bɔhim ma, n chaŋla. Maya, Ka Ramzia yɛtɔɣa zuɣu ka ninsal ku ʒiɛni o suhupiɛlli ka a kana nti ku nya yaɣiyaɣi la, kaman mi la yɛtɔɣa muɣisiri shɛli ka di ti nyɛ Ramzia yɛtɔɣa. Dabali kam yi yiɣisi o suhurimi ni o niŋ amiliya. Dabali kam yi yiɣisi o suhurimi ni o niŋ amiliya. Paɣa ni doo kam suhurimi dama di nyɛla Naawuni jɛma. Di ʒɛla talahi ti paɣa ni doo kam ni o niŋ amiliya. Di ʒɛla talahi ti paɣa ni doo kam ni o niŋ amiliya. I bɔrimi ni yɛli ma ni yi bi nɛmi bee i bi nyɛla ni kanna maa. Ka daa gba zaa bɔrimi ni a yɛli ti ni a ni kanna maa a gba bi ne. Bɛ a kpali nyaaŋa ka a mali chana bɛ a kpala ninkpara. A bi nya ti mi, lihim ti ni nyɛ ti niriba ayi, ka nyin ku tooi ti ti soli ka ti gari. O malila yaa, o malila yaa, o bimi kaɣilim. Nyama, a nya tinima, a ni kuli nya ti ka ti zaya maa, ti yɛla to pam. A ni yɛn zaŋ hali shɛli m-be a kpee maa dundɔŋ ni, ti ni ŋuna a ku tooi buɣisi li. A ku yɛn zaŋ li paai tinima, ti ni mini a ku yɛn bula tab zaa, kpee maa n-shira ka a niŋdi maa. Lihi nti viɛnyɛla. Musa, yi bi tiri jilima bee? Bee yiŋa n-kpee kani? A yi di bɔri jilima, a naan bo jilima maa n-sɔŋ a yiŋ dundɔŋ ni ka di mahi ti a mini a kpee maa ka yi beni. Nyama, a ni yɛri ma ka miriti ma ni saɣim ma a nini. Chɛ ka a yɛri ma ka miriti ma ka a nini yɛn tum a tuun shɛli. Sista, lihim ma viɛnyɛliŋga, man kpam kɔɔsiya pam. Man tiri m maŋ jilima pam ni n zaŋ n niŋgbuna jɛla. Ɔi! A ni mali yɛ shɛli chani vari maa, a di zaŋdila yaa maa, a naan ku dɔɣi ti a yidana maa. To dama ka zuŋɔ ka bɛ niŋ amiliya ʒili yili maa ni, hal ka a yidana maa ti kpuɣi paɣa na ka o ti mali puri, ka a nyin sɔŋ kɔŋkirɛti chani vari valiya. Ba sɔŋ kɔŋkirɛti. Ramziya Kara dundɔŋ ni di bi saɣi a zaŋ ma mi yina ti kɔhi ta o ti so mini paai bɛ o zuɣu supa o ni duma Naawuni bia nyɛla zaɣ yini mini zani tiŋ gba ban gba ti tooi yili nyaɣisi. Wow, Mama Suad. Amaraba. Na, antiri. Na. Mr. Anan be Na. Ka yi dam be wula. Bana fe. Ramziya ka n di bɔri zaŋ o daba ayi m bi nya o. O yɛla mi ku bela n suhu ni ka ya yɛn ka a ti po. O lan ka yili ŋɔ. O lan ka yili ŋɔ. Oh. Ka ya polo ka yɛn nya o? M bi mi. To n ku ya mi yɛn ka a ti puhiya. N yi dan ni ka a nyin puhi. Uncle yo. Pɔi yiŋa. Naa. N ŋmari munafiki kuɣu. Lamziya maa ni bi bɛ yili ŋɔ hali ka bi zaŋ lamziya na. Zaŋ a yɛla chaŋ. Baŋ a ni niŋ shɛm ni o. Yes, garma. Oh, sorry. Amaraba. Na, ya Namiji ka sahi a gbarigi ma zaa. Man chaŋla yiŋa nti paai shiiji maa. A nya ta pukparinlana maa ka o yɛli ma ni a lan ka nimaani. Ni ŋun bi mi a ni be shɛli, ka m bɔhi n suhi n-yina ti za sambani ni mali to ka m bi mi paɣa ŋɔ ni be shɛli polo ni ka n ti bɔhi n suhi ya yɛli ɛɛn n kana kpe ti nya nyaa beni. M mi ni kana kpe ti nya a maa, n suhu paligiya pam ka di tom niŋ ma nyaɣisim. Man ni ku yɛn pahi shɛli, zooi maa dua ka gali kom. N suhi Naawuni pam ka Naawuni ti a nasara a ti yɛn dɔɣi ka Naawuni sheeg a ni alaafee. A nya pumpɔŋɔ ka n ʒi saha shɛli ŋɔ maa, nyintahili ŋuna a ni yɛn kpe nyintahili faashee a malila suhilo. Di zuɣu nyin dee ku zooi n suhilo ka zoogi adua ni naafilanima ka Naawuni ti ti nasara. N gba ni sɔŋsi a ni adua maa ka Naawuni ti ti zaa nasara. Dinzuɣu paɣa n suhilo. Suai, man zaŋla yɛlli kam zaa n-zaŋ ti Naawuni, kadama n kura n-yɛli ni yɛlli yi gari a ya, a ka tirila suɣilo. Wula ka yi niŋ? N ka yɛn niŋ shɛm. Chɛ ka n taɣi dili n-yura n-kumdi nintam ŋɔ tira ni a taɣi ka baŋ bɛ gbahi ma mi n-zaŋ ma taai ni a gbubi ma Naawuni zuɣu. A yi bi zɔri nambɔɣu nyilli, zom Naawuni. Miri ka pirim dunia zuɣu zaɣisi bɛn puuti shɛli. Chɛ ka shitɔni yɔhim ma ka zaɣisi Naawuni jɛma. Naawuni ti a nasara o zuɣu. A ni mali suɣilo ŋɔ ŋuna, a chɛrila ni binshɛɣukam nti ŋun naa maa. N kuya ni yɛn kana ti pɔh a ni ka zaŋ n yɛri ŋɔ zaŋ ti a. paɣiya. Naawuni di chɛ nir o ko. Kamani Mister Hanan n ku gbubi ma shɛm maa, Naawuni chɛ ka yi ku gbubi ma lala. Naawuni ni sɔŋ ti ka ti gbubi a gari lala. Di ŋuna. Mzia. O ti dabai. Na. Oho. Ka sa pumpɔŋ ŋɔ a jɛbigimi zaa. Oi di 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 yuya. So a za kama yɛn kana Naawuni zuɣu ka di nyaŋ bi ma. Zuŋɔ ka ku yɛn shee kana ti nyaŋ paana ni alaafee. N ti puhi ma to. Kulila saamba maa n galisi domin zuŋɔ dabai ban gba ban yuuyu ka bi nyama bee ban wum n danli so kam kuli kpɛri maa ka chɛ n ŋɔ yi di dee yi di nyama yiŋ ka di dee di waɣa. Ka so jɛlinsi. Oi Naawuni saɣi alhamdulillah Naawuni saɣi o. O ku paana na o ka chɛ man suhu yi saɣim ya pam. Eh ai. M bi lahi wumdi calls m bi wumdi binshɛɣu. Ban ti ti Libya tɔbu ŋɔ maa di yaa maa ni bi shɛm. Oi n mi oi ka daa pumpɔŋɔ mother die father die brother gba lahi yɛn daai mi. Oi Naawuni ku saɣi two trouble bee wa ka bɛ yɛli maa ni two trouble ten gods bee one trouble ten gods n di paai la. Alhamdulillah ti paɣiya. Ni sa ku ʒiya ka a ti call ma shɛli nyɛ n suhu ni sa paligi paligiri shɛm ma yo oi alhamdulillah pumpɔŋɔ na n suhu doo pa kana. Pa kana oho ma yiŋ ŋɔ gbihira. Alhamdulillah ti paɣiya. Ka n de n doo bɛ wa din bi bohi o yɛla ka sim ka yɛla. A yidana wula a bi lahi baŋ a yidana yuli bee wula ka n bɔhiri ka a fo? A bi niŋ bo? O a ni saɣi dɔɣibu maa o taɣimi luɣ shɛli. N kara a ba Ramzia, a yɛtɔɣa ŋɔ mali yaa yaɣa, ka a kul ʒiya n ʒiya shɛm ŋɔ, ka doo lan kariti a. Hmm? Bee a niŋ o yɛtɔɣa shɛli domin n ʒiya ŋɔ yi nɔhi bi kpɛri ka yi yɔra. Tɛli m bi niŋ o binshɛɣu. Ka n ʒii ŋɔ puuni di lan saɣi ŋma ʒiri. To, di ku pani m bɔla soli wum o noli ni a yɛtɔɣa ŋɔ maa dina mali yaa pam ni ni n dihi li tabili domin n ni lihiri li maa m bi tɛhi ni din tooi niŋ. Ninsala a ku mali paɣa hali man ni ʒiya ŋɔ m paɣa yi beni ŋɔ ka tum ma taali kam Naawuni n ni sheeg o ka n baŋ ni yɛn niŋ o shɛm amaa ka pumpɔŋɔ A ni na ʒiya shɛm ŋɔ ka niri karita ma di ŋuna di dii di ku tooi sabi di ka buku gba bali ti ti sabi. Naa ka pua a chɛla di kuhira niŋ ka puo ka a ni lee lan be shɛm ŋɔ ninkpariba ka o lahi bɔri ni o kpa ka baŋ ni a mali pua. Ni paai ku tooi dani puli gari yuuni. Ka bɛ dɔɣiri lala puli maa. Din ŋuna n tɛha o ni na nyɛ sani paɣa puli yɛtɔɣa ni maa din chɛ ka o yɛli lala maa. Hali paɣa tooi dɔɣiri n-gariti yuuni gba ka dɔɣira. Hali ti paai ti paala tam shɛli biɛɣuni n-neei ka o ku tooi nya ma ni o nya ma ni o suhu n-yiɣisira ka o suhu ŋoora ka daa chaŋ ti paagi o zuɣu. Ni zo maa tim sandana niŋ o ka o lee gbubi ma Naawuni zuɣu. Ka o zo maa chaŋ ti yɛl o ka o zaɣisi. Hali bɛ ni daa kari ma, o ma daa chaŋla yili maa ni nti yɛl o ka o zaɣisi. Pumpɔŋɔ wula ka yɛn niŋ? A ka yi ŋɔ, m mi bi mi ni yɛn kpa shɛli. A mi a mini ba kpɛm yɛtɔɣa. N ku tooi kpeli yili maa ni. Eh, nyaŋa, Ramsiya. Eh. Di so n chaŋmi ti be o ma maa sani. Ni Naawuni lee shee ma ni alaafee. To chɛla, chɛla, chɛla. N ti ni a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa m bi bɔri ni n wum di zaa ti naai. Domin man di mini la a sahi. To amaa ti yɛri ka, ka, ka nintam zɔri a ninni shɛm ŋɔ maa, di, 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 di niŋ, di niŋ nambɔɣu pam. To amaa m bɔri ni n yɛli di chɛ ka di muɣis a. Naawuni gaafara ni kuna ŋɔ maa ni baŋ ni yɛn niŋ shɛlikam ka yɛtɔɣa maa mali. A mi paɣa puli, di pun malila di dahalali sheetaani ka mali di yɛligola. Di zuɣu din tooi niŋ kaman ŋɔ a ni mali puu ŋɔ maa, dini n-chɛ ka sheetaŋ ni buni ŋɔ maa ka di be yi sunsuuni maa. Nyam a nintam maa, m bi bɔri lala. N zali ma din kpalim la ni yi so sɔŋ ma, a Duuma Naawuni shee ma ni alaafee. Man din zaa ni kpalim nyɛ shɛli m-bala. Man ʒii ŋɔ puuni ka o yɛla lan tɛhiri ma. Binshɛɣu ni chani gbubi ŋɔ maa di kɔŋko n-tɛhiri ma. Di zuɣu soya sɔŋ ma. Naawuni ni sheega, Naawuni ni sheega. Ka ŋuni n-nyɛ Naawuni, ka so mi n-su Naawuni yiko. Naawuni ni sheega ni alaafee pahi n suɣili. Ni bo soli ka m mini o nya taba? Man dee mini o nimbila yi pali taba, Naawuni gaafara yɛtɔɣa maa ni kpi. Domi a mi ka ŋun Mister Hasim o maŋmaŋ nyɛla ŋun tiri ma jilima. A gbaai la o, di zuɣu ni yɛl o yɛtɔɣa pam ka yi shintaŋ ŋɔ maa ka di zaaha kpi nimaani. Pahi suɣilo, nyahi maa nintam maa, nyahi maa ninni. Naawuni zuɣu a ni yɛli maa, man yɛn ya ŋɔ kul la yi paɣiba mini dabba yɛtɔɣa kaman ka a kana ni a ti tɔhi kom n-gundi ka ti nyɛla kumsi yɛtɔɣa. Pahi suɣilo, pahi suɣilo, yimdi yɛtɔɣa ni. Ku chɛli li, m bi bɔri ni a zaŋ. Yaa ti Duuma ni Naawuni, ni ti tabili Naawuni namda zuɣu maa. N su sagbana pɔi tiŋgbana pɔi tihi ni mɔri la ni. N Duuma Naawuni, a nam ti mi paɣa ni dunia yili, paɣ o, doo o, ka zaŋ amiliya n-niŋ talahi ti paɣ kam ni doo kam. N Duuma Naawuni, m mi ka dihi tabili ni a yu a dabili pam. Ni a yuuni ni o kuhiri saha shɛli kam, a niŋdila a ni bɔri shɛli. A ni bɔri shɛli ka a niŋda. A yi ti su a ni bɔri shɛli so ka ni tooi fa li. N Duuma Naawuni suhira, n teei nyɛla a tahima ŋɔ ka a zaŋ a tahima ŋɔ n-ti ya di niŋ ka zaa Duuma. Suhira la yɛn dahimma, yɛn dahimma zaasa imaani ti tariga. Dama n kani yɛn chaŋ ti paai so. Zaŋla yɛlli kam jɛli nyin na ti tabila la. Di nyɛla yiko nyɛli ni a tahi ma n suhira. Ŋun tahi na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni suhu daalibarika n Duuma Naawuni. Dama saɣisi imaani tatariga ti tahi ma yaha imaani zuɣu. niŋ ma. N Duuma Naawuni n lahi suhir a ni a tum ma nambɔɣu. Ka yi daa maa nyimsira kpaŋa n suhir a, n suhir a ni a mali bini ti o yili ŋɔ n-ti ma n Duuma Naawuni. Di chɛ ka din be n nuu ni ŋɔ gba faai ka chɛ ma. Paɣa di maa ni o dabisa zaa nyɛla dooyili. N Duuma Naawuni n suhir a, di chɛ ka di faai ka chɛ ma. Mali bini ti o yili ti ma. N Duuma Naawuni n suhir a ni a mali bini ti o yili ti ma ka shee ma ni alaafee. Ni paɣa dari di puni ka ti yuuni a namda zaa tuuma a yi ko nya di zaaha. N suhir a ni a zo ma nambɔɣu ka shee ma ni alaafee ka zaŋ n yurilim mini n nambɔzɔbo niŋ yi Naawuni zuɣu ni ka lɛbigi yi nam maa haŋkali ti ma. Lɛbigim o ninviɛla kpa ma ti ma Naawuni n ka nia chaŋ ti paai so paɣila ninna ti tamlana. N suhir a ni a zo ma nambɔɣu. Tuma Naawuni, paɣa kam ŋun na bɔr o yidanyili ʒiligu ka di piligi ka tiŋ ŋɔ ni piligi shɛm ŋɔ, Tuma Naawuni n suh a. M mali n di lan doo yili ti o, ka mali so kaman doo yili ti o. Ka zaŋ so kaman yɔlim mini nambo zuɣu niŋ o yidansuuni. N yɛbigi bɛ nimbiɛla pati. Tuma Naawuni n suh a, zaŋ ma niŋ. Oi. Sazin. Oh, te dawai. Na. Oi na na. Eh, dirku tungbana man paga na yaŋa. To ama pirinla n gonkuna ka talin talin ni di niriba ku kpɛrina puhiri ma maa di che ka n di n bi nyɛ ʒiya. To din n che ka n ya ye a di a kana ka ti nyɛ tab maa. Eh, ka che ma nir diri bi tu ni nir ʒini ka boli a yidana. Dagbanli ni gba laa bi di laa bi niŋ viɛnyɛla. Eh, to eh, daliri shɛli din mi che ka n di n bɔla ŋɔ maa di pala shɛli eh, n tizo paɣa n tima lahabali kuli ni kuli paana ŋɔ maa ni di be ka a karo n bahina to ka m mi yɛli a eh, domin ti paɣaba ŋɔ baŋ ŋuna ti zaaha kpɛrila bɛ yɛla ni eh, ti mi bɛ yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm o di ku tooi yɛlila ka n dihili tabili di pa n wum a noli ni ka di yɛn n kpuɣi yɛtɔɣa shɛli a ni nya ŋɔ n ti ku di zarigi. To di zuɣu n nyɛ n yɛli ni a kana ka n deei n wum a noli ni n nya wula ka di kana. To Mr. Zaidan, di niŋ ma nyaɣisim pam. To amaa a ni kuna ti wum li shɛm maa, alaa ka di zaya. Din ku kana shɛm m-bala. Mr. Azim, a mi ni di o ni na be shɛm ŋɔ maa n yɛrila amaŋmaŋ mi o condition. Puli ka o gbubi maa. Di zuɣu hali a yi di yɛn niŋ laa gba o ni na gbubi binshɛɣu maa zuɣu maa naan deei a naan pahi suɣulo. Bee wula ka a deei ka a gba nya li? O condition ŋɔ maa di mali di mali nambɔɣu pam. Di zuɣu pahi suɣulo lihi maa yɛtɔɣa maa ni. Mr. Zaidan biɛni chɛ ka n suhi ka bɔhi bɔhigu ŋɔ. To n wumda. A ni ku yiɣisiri ni a biɛhigu ni, paɣ ŋun ka a mi wum ka o zali puli ka di gari yuuni chaŋ yuma ayi. Di na ʒi n-niŋ. Paɣ suɣili di niŋda hal man ni ʒiya ŋɔ ti ni kuli yiɣisina yili shɛli dundɔŋ ni ti manim maa yino daa beni ŋun daa hal yuun daa garim gba ka o ti deei o ti dɔɣi di zuɣu paɣa tooi dɔɣiri yuuni hal ni chirili bee ni chira shɛm din ku beni nyɛla Naawuni suhibu ka a yɛn suhira a gba ka Naawuni sheeg o ni alaafee m-paai amaŋmaŋ mi ka ti nyɛla kpibisi ti ba lan kani ti ma lan kani Kulla ti deei ti niriba ni ku kpalim shɛba nyɛla ti ba kpeennim ŋɔ maa. Bɛ ni n-nyɛ ti niriba. Di zuɣu a gba zahindimi. A shiri kari o bahi ma na pumpɔŋɔ. Ma ka yɛtɔɣ bihi n-yɛn bala. Di zuɣu ti kpibilim maa zuɣu paai suɣilo ka baŋ ni a paɣa maa kpibigu m-bala. Ka gbib o Naawuni zuɣu ka so zuɣu tudu maa la Naawuni zuɣu. Yisa Azim, Naawuni zuɣu niŋ suɣilo. Sai Zaidan biɛɣu ka daa daa n lihiri ma. Yiŋɔ mani n-gbubiri kpibisi bɛ o. Bee a ni lihiri n yiŋ maa, di ŋmani social welfare. Mani n-zɔri kpibisi nambɔɣu yiŋɔ bɛ o. Eh? Man gba yiŋ maa di pa kpibisi yiŋ. Social welfare worker. I'm very, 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 very disappointed in you. Naawuni bɔha ka ka barika. A kuli ni zali ti n viɛlli ŋɔ ka ka yɛm. Hmm? Ni di ku nya hali a ti ŋɔ ko din kpɛhi so musulinsi ni. Naŋgban chofu ka ka a ku ka ti ʒiya la ka di nyɛla binshɛɣu ku ka di ŋmaa bi bi ŋmaa bi tu bi bi yoori a zuɣu ka niŋ bindi ni ka so yi ŋmaari saɣim niŋdi o nyee ni gba o ku ka ti di fiila shɛli a ni di ŋɔ what a bombastic bia a ti ŋɔ bɛ yoli maa yɛli ni a lan je n tizɔpaɣa maa. Ka kari o bahi ti na. To Naawuni gaafara, o bee n-ŋub kuɣa. O mi bee n-di wahala. Naawuni ni wuhi ti ti ni yɛn di binshɛɣu hal ka Naawuni ti sheeg o ti ti. Naa ni bɔha, A mi ni yɛli ka o kahindi o nina ka fulaani n-nyɛ yɛlli maa. Munafika. Naawuni zuɣu man daa man daa ka yi ŋɔ gba ka a nyɛ bia maa. A daa naan ku nyɛ o. Dom n gba n gba nyɛla town town boy. N gba nyɛla town boy. N daa naan tooi n daa naan tooi vihi baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. A mi o naŋgban chofu ni be ka ka deei noombil poliŋgi noli maa. A daa naan ku nya bia maa, a bi simsi bia maa gba. Bia maa ni mali shake shɛli maa a ni tooi nyɛli a daŋ ni. Ka bɛ zaŋ bi viɛlli ŋɔ ti a ka a zaŋ o kuna ti bahi o yoli ka o ti mali puu ka a kari o bahi ti na ka ti kana ti ʒiya vurila ni di ni ku wumdi shɛm maa n-gbubi li. A pa so chɛ o fɛ, to a mi ti lee n-lɛbimi o chiri waaʒi maa ka yɛtɔɣ yoli m-bɔŋɔ. A mi ni hali di yi bɛ nyɛ wicked, a paai ma wicked. M maŋmaŋ ni ka a ku lihi n ŋaba ni ti du ma wicked. M pahi ma ni yi luɣ shɛli ŋɔ na gba nir ku tooi lan varisi ma ni. Jamahiriya di yi nyɛ ninvuɣ fiintali, jamahiriya ninvuɣ fiintali bela ni. N yɛrila Libya, Tripoli, n garila yuma ayɔbu Tripoli. Ka bɔmpinim tahira ni missiles ka n dɔɔjiri li ka chɛ a mi lahi kpee nyama. What do you mean? Ka bɛ kana ti balinda ka a ti go niŋdi ka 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 star nyama. Nyama useless eh, capacity. Ninvuɣ yoli zaaha. A dii ma vi pam. Oh! Mr. Zaidan. Di niŋ ma yoli pam ni ka a ti ʒini a tooni ka a diri ma fiila shɛli ŋɔ. N di tɛhi mi la hankali fiila ka a di boli ma ni a ti di ma. To amaa a ni boli ma ni a ti diri ma fiila shɛli ŋɔ, maa ti zo paɣa so ka a yɛri ma shɛm maa. To gbubi a ti zo paɣa, m bi lahi bɔr o zuŋɔ, m bi lahi bɔr o biɛɣuni. Hey Zarima, to amaa n lee bɔrimi ni m pɔmpi, n yɛn pɔmpila injection niŋ a tiba ni. Hasim, a ti nyo firila wuntaŋ ni, wuntaŋ zuɣusaa m-bɔr o shee ka ku nya o. M mi bɔri ni a zabili n-tabili dikpini ka yi. Hal man ŋun ku dira fiila ŋɔ, mani a ti ni ti bɔri ni a miri ma, ka di nyɛla wahala n-zaŋ ti a, ka a mali amaŋ walisira. Naawuni dee pa, Naawuni dee tumd o tuma, a ni lab, a ni labina ti yili ŋɔ samban ni nti go m-be m-be n-gili sambani ŋɔ zaa gili yili ŋɔ, ka, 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 ka lab a ni yi shɛli na. Munaafiiki. Faliŋ bɛ pun yɛn ni jaatu bee jambanza m-bahi kuturiba shee maai bɛ ŋun ti bi shɛhi bɛ ka ka loori asitiba. Dawala kam yi yiɣisi o suhurimi ni o niŋ amiliya. Dawala kam yi yiɣisi o suhurimi ni o niŋ amiliya. Paɣa ni doo kam suhurimi dama di nyɛla Naawuni jɛma. Di ʒɛla talahi ti paɣa ni doo kam ni o niŋ amiliya. Di ʒɛla talahi ti paɣa ni doo kam ni o niŋ amiliya. Niŋ ma yiko n Duuma ka n di dooyili fitina. Niŋ ma yiko n Duuma ka n di dooyili biɛrim. N Duuma suurimi malimi n dooyili ti ma ka ti ma suuli pam ka n di biɛrim balibu kam. N suura ti ma suuli ka n di biɛrim balibu kam. N Duuma ti ma suchee. N dola duu ka ku wumdi li, wula ka a ni ʒiya ŋ-ŋɔ time ka bi gbihira ka ʒiya kuhira? A nya a ni gbubi puli maa ka kuhiri nintam bahiri di zuɣu maa di bi viɛla. Paɣa n suhuri, suhuri n-nyɛ binshɛɣukam ka zaŋ yɛlli kama zaaha n-jɛli Naawuni ka Naawuni mali ti bukaata ti ti. Amaa kuhigu ŋɔ maa din ŋmaa di ku tooi niŋ ti ni bɔri shɛm maa ti ti. M-pahiri a zaŋla suhuri paɣi Naawuni n-niŋdi lala. A mi ni n je ni nyara ka nintam yirina a ninni, paɣa n suhuri yaa. Ka Naawuni sheega ni alaafee ti ni suhuri bɔri binshɛɣu m-bala. Yin binshɛɣu kama zaaha yɛla ni paɣa n suhuri. N kuhiri shɛm maa di bi niŋ. Time chaŋya pam ka a nyɛ tarinsi lan ka bi doya gbihira ka yiɣisi niŋdi a ni niŋdi shɛm maa. Tim suhuri. N suhuri maa mi ni n je din nyara ka nintam yɛri maa ni n paɣa n suhuri dɔni kpe. Sister Etisa, a mi a mi nya nir suhupiɛlli din vuhi ka chɛ o suhi ka o tooi gbi guli. Ni ʒiya ŋɔ lɛbila ninvuɣ so ŋun suhupiɛlli zo m-barigi ka chɛ ma. Bala suhurimi ni Naawuni shee ma ni alaafee. Di pala nyɛla gom maa ka zaɣisi. M mi ni dahima n-nyɛ li, n Duuma Naawuni zaŋdi li dahindi o tabili kam. M mi ka n yɛn niŋ shɛm paɣila Naawuni o bɔri shɛli din ko yɛn niŋ. Di zuɣu man chɛla binshɛɣu kam jɛlim. Paɣa n suhuri, n suhuri. Ku tooi kpɛhimi. N chɛ ka m mini a dɔni biɛri. M pɔbi n nina kom maa lɛbila n kɔhi n kuhiri n nimbihi. N nimbihi maa yi pɔbi ka suhu maa mi nina maa yi pɔbi suhu maa ku tooi kpɛhi. N nina mi yi pɔbimi ka suhu dii kpɛhi. Suhu maa n-kɔŋko. Suhu maa vuɣimi m bi mi din be shɛli. Man yɛrimi tam ka bɛ yaa yuli mi mini a ʒiya zuɣu. Suhu n-chɛ ka m mini a dɔni kpe ka biɛɣu neei kpe. Paɣa n suhuri Naawuni n-nyɛ binshɛɣukam. A ni kuhiri nintam shɛli maa bee a ni diri wahala shɛli maa, di tɛhi ni wahala ka a kuhiri maa bee a nintam maa di yɛn bahila yoli, di ku tooi be. Paɣa deerila biɛrim dooyili ni o bihi sa ti niŋ anfaani. Di zuɣu lihimi lala yɛtɔɣa maa zuɣu ka tam binshɛɣukam yɛla din be a suhu ni. Ka a wumya Ramzia paɣa suhu balindarami n suhu n deerimi m mini a dɔni n suhu. Aja. N-chani maa. Amaa Aja, m malila yɛltɔɣa shɛli ni yɛli. Yɛltɔɣa bɔ yaa bɔ? N wa Aja, m paɣa maa yɛltɔɣa, Ramzia. Aja, m be n suhu Ramzia o bi gbihiri yuŋ. N di bɔrimi Aja ni a di zaŋ o pahi a daajua ni n-suhi ajua pam ti o. Zuŋɔ daba ayi a bi kpahindi Ramzia. Hali yuŋ ni paagi gba man je ni n ŋmɛr o ku o niŋdi alaka pam aʒiya. Amaana mi n-nyɛ Ramzia zaŋ ti ti. Di zuɣu n suhirimi aʒiya N suhir o. M mi ni a pun suhiri adua tiri Ramzia, amaa m bɔri ni a lan kpaŋsi li. N suhir o. A yɛtɔɣa maa n yɛli maa n wumya. Zuŋɔ daba n yul o, ka o yɛla gbaai ma nambɔɣu. Hal n kpahindi mi o bindirigu dibu, o bi lan diri bindirigu. Di zuɣu a yɛtɔɣa maa ni yuli di zuɣu. Bia maa yɛlimaŋli, bia maa o yɛla beni suhu ni pam. A ʒiya Naawuni zuɣu ni yɛra maa, o so kuhimi halli, ka m balim o halli ka o zaɣisi, ka n gba ti pahi o zuɣu n-kuhira, dama wula ka yɛn niŋ? Marisa tu ni a neema. Amaa a ʒiya, a mi ni bia maa ni niŋdi nambo shɛli maa zaa ha, m biɛli sani ka di yi bee? Chɛlim a biɛli ŋun yɛtɔɣa. A biɛli ŋuna man bi lan bɔri ni a yɛr o yɛtɔɣa. Kam ka n yɛn niŋ ka Naawuni ti ti faako ni niŋ. Naafila ŋuna di ka zaɣ bila, adua gba mi di ka zaɣ bila. Di zuɣu naafila ni adua, Naawuni ni zaŋ ti nyaŋ ka bia maa nya faako. A wum ya boo? Di zuɣu cham a daa. Amin. Amaa zuŋɔ daba ti daa maa, maa mi ni di maaya. Naawuni ni ti saha. Bɔ ka bia yɛm yɛtɔɣa ka di lan gbaai ma nandahima ŋɔ? To n Duuma Naawuni, nyini n-nyɛ yɛlli kam. M ba Naawuni deei ti daadua. Oi, n na zuŋɔ ti ti yaa gu fɔŋ hali. N na ni bi tɛhi ni ti naan tooi chaŋ lala chandi. Ka wula n-nyɛ Ramziya lahibali? N tɛha suhudoo pa kana yiŋ boo ka vuhi vuhi ka dundɔŋ niŋ nyaɣisim bee wula? Yahani, ban bahi bimpɔma ka vuhi suhi. A niŋ wula kaman n na bi baŋ a ni diri fiila shɛli maa? Yɛn kari sɔŋ ya ka nyɛ nyee vuhi, lala ka n yɛri a maa. A kari Ramziya? Laa ka a yɛri ma maa? N zaɣisi ka bɔzuɣu ka ti nya zɔri, bɔzuɣu ka ti dola? Ka daa man ku tooi di a haŋkali fiila bee n-yɛl a yɛtɔɣili ka a zaŋ tum tuma? Ɛɛn? A ku deei man yɛtɔɣili tum tuma domin n ka haŋkali. N di mi la ti nya zɔri maa, ti dolimi n-yɛri tab yɛmaŋli ka ti deeri tumdi tuma ka wumda, ka n ti yɛl a ka a yi ni a ku wum, ka yɛma ni a kari bimpɔŋ ka nya bɔmbɔŋɔ bee a kari so n-nya ka nya nyee vuhi. Nyama zani ma. Zani ma! Yaa zani ma! A nya zuŋɔ din nyaaŋa, m mini a zo tali maa, di naam ma. Di naam maa, n daa mini la haŋkali lan nya bee zo suŋ nya ni m mini a doli taba n-yɛri tab yɛlimaŋa, ka zunzuŋɔ ka a ti wuhi ni man wuna n yɛtɔɣili ka haŋkali, a ku deegi n yɛtɔɣa tum tuma. To zuŋɔ dabisili ŋɔ di naam maa. Mr. Hanan. Ramzia, Swali la kaman saha ku yɛli na yɛli say n chaŋ store n sa n doli na ti nya a daalaafee a ti shee a gba ku bela soli. Naawuni zuɣu ka yɛli maa be wula? Ka biɛhigu maa be wula? So zuŋɔ daba ya yɛla ku bela n suhu ni. Wula ka a gba yɛla be A daa kana ti kaai ma maa, man bi lan nya a, m mi bi tooi bɔla. Naawuni Ka yɛn chɛ ka n ku doli sarati. Lala ka a yɛla ku be n suhu ni, ka n ku kaɣili a yɛla. Ka wula biɛhigu maa wula m-pa nya? Oi! Chɛɣu na nyɛ binshɛɣu taana pɔi. Oi Ramziya! Ramziya! Oi ka wula nyɛ biɛhigu? Lala na ku bala. Ka daa lahi piigi dambi karaana. A mi ŋun mi ni na o na mi n yɛla bee? Bee n tɛha puuni n tɛha puuni m bi tɛhi ni ŋun mi ni na be nyɛvili ni gba. Ramziya, ma saha shɛli ka man yi yɛra, yaa kpaŋ maa maŋa yi ka naa fiila ka di zooga. Ya ka kpaŋ a maŋa n-suhira, a nya ninsala bɛ ti boli a paɣa, bɛ ti boli a paɣa. Binyɛra pam chɛ ka bɛ boli a paɣa maa. Bɛ ti boli a paɣa di wuhimi ni kaman biɛrim kam a ni tooi deei. Paɣa yiŋga yiŋga m-mali suɣilo shɛli a ni mali maa Ramziya. M ma saha shɛli kam n yɛr a li, yaa di chɛ ka a wahala ti bahi yoli. Ramziya, Man dihiya tabili kaman a paɣa n-nyɛ a, ka chɛ biɛrim kam a deeya. Di pala ni yɛli ni a nyɛla paɣa maa viɛlim zuɣu bee binshɛɣu zuɣu n-chɛ ka n yɛli yɛla pam, Ramziya. M mi ni a deei biɛrim pam, a mi di yɛli ni a bi paɣi biɛrim shɛli a ni deeri maa, a ni yi ku shɛli a ni mali a ti dɔɣi bia maa. Ɛɛh! Di sam viɛlli yɛn yola bia maa. Naawuni nam a mi ka ti a pini shɛli doo kam ni suhira m-bɔra. Ka lan ti a pini shɛli paɣ kam ni suhira m-bɔri li. Lala pini maa dini n-nyɛ suɣulo n-dihi tabili kaman suɣulo yi nyɛla zaɣ yini Ramziha a mali li. Di zuɣu Ramziha di yɛri ni wahala shɛŋa a ni diri maa zaa wahala ka a diri maa. Paɣa o deerila biɛrim ni o sa ti zaŋ li n-di o bihi daanfaani doo yili. Paɣa yiŋga yiŋga n-ʒiini doo yili, balle o ti deei biɛrim shɛli a ni deeri maa. Di zuɣu ku pahi n suɣilo ka suhiri Naawuni. A wumya boo Ramziya? Ramziya. M paɣiya pam. N wumya. Naawuni ni pali ti zaaha nia. Ami. N gba ni suhu sɔŋ a. M bi gbihiri a zuɣu Ramziya. Suhuya sɔŋdi ma din dii nyɛla n tuma Naawuni. O tahima nyɛla ka o zaŋ dahim ma. Suhuya n sɔŋ ma ni o dahim ma n saɣisi m paaki tatali. Ramziya, Ramziya, Ramziya di kuhira suhu ma ka ti suhuri sɔŋda. Ramziya, pa ka n gba suhira ka ti nya Naawuni yɛn deei ti suhigu shɛm.